Oke, selamat pagi. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan dan sedikit menjawab pertanyaan teman-teman. Apakah jingka itu bisa disetting nggak sih gitu untuk kayak misalnya bikin lingkaran biar hasilnya bulat sempurna, tidak ada garis yang terputus dan untuk motong kayak misalnya huruf-huruf yang bersiku seperti itu, objek-objek bersiku, apakah sikunya bisa terbentuk dengan baik dan rapi seperti itu. Nah, triknya sebenarnya ada di softwarenya sendiri. Di softwarenya itu ada opsi ketika kita waktu mau cut itu nanti ada tampilan seperti ini. Nah, di sini ada di kolom sebelah kiri atas ya, ini yang saya tunjuk ini. Di kiri atas ini ada port setting. Di port setting ini ada dua kolom, itu namanya ada port type dan port. Port type itu menunjukkan untuk koneksi mesin ke komputer kita itu menggunakan jalur apa, USB atau COM atau yang lainnya seperti itu. Nah, di sini yang umum digunakan adalah USB dan COM seperti itu. Nah, untuk port sendiri, port itu menunjukkan berapa jumlah port yang tersedia. Misalnya kita menggunakan dalam satu komputer itu 3 atau 4 mesin seperti itu ya. Pokoknya lebih dari satu mesin itu, maka kita nanti akan pilih di port situ. Misalnya kita port tipenya menggunakan USB, lalu nanti untuk di portnya itu nanti akan muncul misalnya kita menggunakan 4 mesin begitu ya. Di situ akan ada plotter 1 sampai dengan 4. Kalau kita hanya menggunakan satu mesin maka akan hanya muncul plotter 1 seperti itu. Nah, untuk port tipe sepertinya lebih mudah untuk dipahami karena dia hanya untuk konektivitas saja. Jadi setelah semua driver kita install, kita pasang mesin, kita colokkan kabel USB-nya ke komputer dan ke mesin juga, maka nanti di port tipe itu akan muncul opsinya, pilihannya. Kita akan menggunakan jalur COM atau jalur USB seperti itu. Nah, sedangkan di pokok pembahasan kali ini adalah untuk mengejar objek, misalnya seperti ini ya. Di objek atas ini kan ada kotak-kotak. Kotak-kotak itu dia punya siku. Nah, sikunya itu kan harus terbentuk sempurna agar kotaknya juga terbentuk dengan sempurna. Dan di bawah ada tulisan tes. Di situ tes itu memiliki huruf T, E, S, dan T. Untuk T itu biasanya kalau mesin yang masih belum benar settingannya, dia akan agak sedikit seperti melenceng gitu, meleot-meleot gitu ya gampangnya. Jadi terutama untuk tes itu enaknya kita menggunakan beberapa huruf seperti A. Jadi ini untuk enaknya tuh nanti hurufnya di besar kecil seperti itu ya. Antara lain hurufnya mulai dari A, T, X, Z, dan O seperti itu. Itu untuk huruf yang bisa untuk menguji apakah mesin ini udah ketemu settingan presisinya atau belum. Nah, untuk nyetingnya bagaimana, kita bisa gunakan di sini ada kolom offset setting. Di offset setting itu ada dua kolom, di situ ada knife offset dan overcut. Nah, yang pertama akan saya jelaskan adalah knife offset. Di sini knife offset itu biasanya saya setting di 0,45 ini. 0,45 dia mengikuti, kenapa kok 45 gitu ya misalnya. 0,45 itu saya ambil patokan dari derajat kemiringan mata pisau. Jadi derajat kemiringan mata pisau itu biasanya yang umum digunakan adalah 45 derajat. Jadi saya samakan knife offsetnya, saya gunakan di sini 0,45 45. Jadi mengikuti derajatnya pisau yang 45 derajat, tapi itu tidak menjadi patokan. Bisa 0,55 gitu dengan menggunakan mata pisau 45 derajat, karena 45 derajat yang ada di pisau itu kadang-kadang juga sedikit relatif juga, tergantung waktu produksi itu mata pisau benar-benar 45 derajat atau agak melenceng sedikit seperti itu. Jadi kita bisa ubah untuk knife offsetnya, patokannya di 45 derajat. Misalnya nanti 45 derajat masih belum ketemu sikunya, jadi untuk tahap awal kita cari sikunya dulu. 45 derajat udah ketemu sikunya atau belum. Kalau udah ketemu berarti kita nanti tinggal lari ke untuk garis temunya. Jadi penjelasannya untuk knife offset itu seperti ini. Sorry sebentar. Mana nih? Nah, di sini mata pisau itu kan bentuknya seperti ini ya. Jadi ini saya gambarkan aja.
secara sederhana. Jadi mata pisau itu bentuknya begini, set, lalu ini kemiringan, ini mata pisau, sorry, ini agak sedikit kurang miring. Jadi saya set, gini, ini miringnya mata pisau, dan ini gini. Yang biasanya dihitung derajat itu adalah ini, sudut kemiringan tajamnya. Ini 45 derajat, 60 dan 30 derajat itu beda kemiringan, seperti itu. Biasanya 30 untuk bahan yang biasa, terus 45 untuk yang reguler, 60 itu untuk bahan-bahan yang lebih tebal. Dan ujung tajamnya itu biasa ini ujung tajamnya. Nah, perbedaan tadi kenapa knife offset itu harus kita sesuaikan karena begini. Apa namanya? Ini besinya, ini besi pisau ini kan dia bentuknya lingkaran seperti ini ya. Lingkaran. Kalau poin titik tengahnya pena itu kan ada di tengah. Ada di tengah seperti ini, gini kan. Nah, sedangkan kalau untuk mata pisau itu dia kan kelihatan nih dari sini nih. Kelihatan dari sini ini agak sedikit di samping gitu, di tepi. Ya, kurang lebih di sinilah begitu. Gitu. Jadi pengaruh tadi apa namanya sudut derajat ya seperti itu. Jadi kenapa kok knife offsetnya harus disetting seperti itu? Jadi penjelasannya ini. Nah, untuk knife offset ini saya rasa udah cukup bisa dipahami ya penjelasan tadi. Jadi apa namanya untuk ini tadi di sini untuk di offset setting pada bagian knife offset itu standarnya kita kasih di 45 dulu. 45 kita tes bikin objek tadi kayak A, X, Z, T seperti itu ya, sama O boleh. Itu nanti kita tes dulu itu motong hasilnya bagaimana. Biasanya huruf-huruf yang digunakan tuh huruf-huruf baku seperti Arial gitu. Bukan Arial yang ini ya, yang rounded, tapi Arial yang biasa itu yang kotak itu, atau Arial black seperti itu. Nah, di sini lanjut ke kolom kedua yaitu overcut. Overcut itu adalah start dan stopnya mata pisau. Jadi waktu dia potong itu kan dia turun, motong, melingkar begitu ya, melingkar, dan dia nanti setelah selesai akan naik lagi begitu. Nah, overcut itu mengatur itu tadi, waktu dia turun sama naiknya itu. Jadi penjelasannya seperti ini. Ini saya hapus dulu. Oke. Hapus dulu. Nah, jadi penjelasan untuk overcut itu seperti ini. Jadi kita anggap kita membuat lingkaran seperti ini, set. Nah, waktu membuat lingkaran ini kan kita start di sini, lalu kita finish di sini. Nah, inilah yang kita akan ketemukan. Jadi tadi ada settingan di sini. Nah, settingan di sini overcut 0,20 ini itu maksudnya jaraknya. Jadi kita agak harus lebihkan sedikit karena tadi yang apa namanya efek dari overcut tadi, offset tadi. Offset kan itu dia mata pisau kan nggak center pas di tengah gitu. Nah, ini kita overcutnya kita tambahkan di 20 atau bisa kita tambahkan lagi gitu. Jadi kalau untuk menambahkannya ya kita bisa gunakan yang ini di sini nih, ini yang saya klik ini. Itu di situ bisa kita tambah atau kurangin. Sama yang knife offset juga sama, nambahkannya di situ. Jadi overcut bisa kita tambah atau kurangin. Nah, kalau misalnya overcut ditambah bagaimana? Misalnya gitu pertanyaannya ya. Overcut ketika ditambah nanti akan jadinya begini nih. Jadi misalnya startnya di sini, itu stopnya akan di sini, agak sedikit melewati seperti ini, biar ketemu garis start sama stopnya. Nah, bagaimana kalau misalnya terjadi yang seperti ini? Kadang-kadang ada juga teman yang bertanya, kok hasilnya melenceng? Maksudnya melenceng itu miss garisnya. Jadi seperti ini nih. Misalnya lingkarannya begini, seharusnya ketemunya begini. Ketemunya ini kita anggap ketemu gitu ya. Seharusnya ketemu. Tapi pada kenyataannya waktu cut dia hasilnya malah jadi seperti ini. Shred lewat di atas atau shred lewat di bawah begini. Nah, itu tadi ketentuannya pertama yang harus disetting yaitu di ininya tadi, di offset settingnya, di knife offset, bagian knife offset. Nah, setelah knife offset tadi udah ketemu, udah bisa ketemu begitu, maka kita tinggal setting di overcutnya seperti itu. Nah, untuk knife offset sendiri biasanya standarnya di 45 mengikuti derajatnya jarum, atau mungkin agak sedikit ditambah itu.
Nah, untuk overcut sendiri biasanya saya di angka 0,20 atau 0 sampai biasanya batasan maksimumnya di 0,60. 0,60 itu sama dengan hampir 1 mili sih. Atau boleh mau dilebihkan 1 mili juga nggak apa-apa gitu. Jadi nanti di cross check aja di situ dulu. Kalau misalnya hasilnya memang belum maksimal, coba disetting dengan cara ini. Nah, misalnya disetting dengan cara ini tapi kok hasilnya masih belum maksimal, coba di cross check kondisi mata pisaunya. Apakah mata pisau itu kelihatan biasanya? Mata pisau ada yang cacat atau enggak itu biasanya agak sedikit berbeda. Di situ ada yang ganjel biasanya, ada yang ganjil. Nah, kembali lagi untuk kondisi mesin yang misalnya hasilnya tidak sempurna atau mungkin bahkan tidak mau jalan, itu kita cross check kembali ke diri kita juga, apakah kita melakukan pemasangan udah sesuai yang seharusnya atau bagaimana, dan cross check juga di kondisi komputernya sendiri. Kondisi komputer itu apakah kondisinya baik, OS-nya atau softwarenya, misalnya kita menggunakan Corel Draw gitu, Corel Draw-nya udah bener atau belum. Jangan-jangan Corel Draw-nya trial itu juga akan bermasalah seperti itu. Dan yang paling sering terjadi adalah kesalahan pada file. Nah, filenya itu terlalu banyak notes atau titik-titiknya gitu terlalu banyak, itu juga akan berpengaruh kepada hasil cuttingnya. Kalau biasanya gini, ada kejadian file desain itu dari JPG, dia akan cutting itu langsung otomatis trace. Di tracing otomatis itu maka hasilnya akan sangat berantakan begitu. Nah, itu pesan dari saya untuk semua hal yang terjadi pada mesin, mohon untuk di cross check terlebih dahulu gitu ya. Jadi sebelum membuat suatu statement menyalahkan mesin, itu ada baiknya kita cross check dulu apa yang kurang gitu loh, apa yang kurang gitu. Oke, untuk penjelasan kali ini mungkin saya cukupkan di sini. Untuk kurang dan lebihnya saya minta maaf. Salam dari saya untuk selalu saran dari saya untuk selalu terus mencoba dan terus berkarya, dan salam sukses untuk semuanya.